Ça va، ان شاء الله تكونوا بخير. واش راكم؟ راني في وهران تصدزاش. نحب هاد la ville، نحب كلش فيها، franchement كلش، الناس، الهضره، كلش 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 كلش. جيت parce que عندي un événement اليوم على الزوج، وجيت اليوم الصباح وراح نولي غدوه. مازال ما est-ce que نولي غدوه الصباح ولا العشيه، وحبينا انا ماما نبروفيتيو ال maximum. تسما voilà، بعثونا des endroits هكذا باش نشوفوا نروحوا لهم، des endroits شابين. وهذه هي. واش حنلبس؟ عندي على بالي واش حنلبس. حنلبس un costume bleu، بصح واش ندير في شعري ما باليش. باش est-ce que نخليه lisse، est-ce que نطمو، est-ce que ندير له slicked bun. Help me out. Les gars، اليوم جيت لل showroom تاع Maison Contemporaine وين داروا l'ouverture تاعهم اليوم في وهران، و franchement c'était un accueil chaleureux، merci beaucoup. وراني نشوف في les salons، في les pièces اللي عندهم، magnifique. عندهم كلش، en fait كلش، des modèles différents، des pièces différentes، des styles différents. Pour découvrir les merveilles, je suis d'accord avec toi. Voilà. Donc là, on va faire un petit tour, on va vous accompagner et ils vont faire la présentation en termes de showroom en entier. Donc Monsieur Draoui, il sera le chef de cérémonie par rapport à cette visite.